يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا، يا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا اللهم من الراشدين يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Муну алда дерследе Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны юсюнден, аны сыфатлары, аны халиси, джашауу, айтыргъа, кесин къалай джюрютгени, эм да къалай юлгю кёргюзтгенини юсюнден китапланы бирин сайлаб, ол китабла къайсы десенг, «Саййидуна Расулуллах» деген китабын сайлаб, андан башлагъанбыз, Аллах айтса. Аны аллында бир талай Файгъамбар алейхиссалату уассаламны танымакъ ючюн, аны билмек ючюн борч болгъан затланы бир юч затны сёлешген эдик. Бюгюн, Аллах айтса, тёртюнчюсюн айтырыкъбыз, Аллах айтса. Тёртюнчюсю не эди? الوجه الرابع أن اطلاع الإنسان على أوصافه العظيمة وشمائله الكريمة ليعطي صورة علمية تنطبق في القلب. Адамгъа, дейди, муслиман адамгъа, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны таныргъа излегеннге, анга, дейди, борчду, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сыфатларын билирге, эм да аны тыш къабугъун билгенча, эм да хали сыфатларын билген, нек десенг, ол адамны кёзюне кёргюзтюб, къалай болгъанын, эм да аны этген ишлерин эсине алыб, аны да джюрегине салса, дейди, тынчыракъ болады, дейди, ол адамгъа аны халиси бла джюрюрге, дейди. وترتسم في مخيلته كأنه قد رأى محبوبه. Аны тыш къабугъун да, халисин да юйреннгенден сора адамгъа тынч болады, дейди, аны сыфатына сыфатланмакъ, нек десенг, ол тыш джанын да, халисин да кёрген адам, адамны саулай кёргенча алай болады, эм да аны халиси бла джюрюген да алай бир тынч болады, дейди. فقد كان صلى الله عليه وسلم يذكر لأصحابه أوصاف الرسل قبله. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, дейди, кеси джашауунда, Аллахны саламы анга болсун, сахабаларына хапар айтхан сагъатда файгъамбарланы сыфатларын сыфатлагъан экен, дейди. Кеси джашауунда да былай сахабала тырмашырча файгъамбарланы халилерине, аланы къылыкъларына, эм да аланы сыфатларына тырмашырча, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам аланы сыфатлагъан экен, дейди, алагъа. إليهم ذلك بأشباههم. Сора алай айта эди, дейди. Файгъамбарыбыз Ибрахим алейхиссалату уассалам аллай эди, аллай эди, аллай эди. Ма мунга ушашыракъ эди, деб, сахабаланы бирин кёргюзте эди, дейди. Былай тыш къабугъу мунга ушай эди, десе, сора тынчыракъ бола эди, дейди, ол адамны кёрген адам, ол сахабаны сыфатын кёрген адам, Ибрахим алейхиссалату уассаламны сыфаты анга джууугъуракъ болгъанын ангылаб, эм да кёзюне кёргюзтгенде тынч болгъаны себебли, Файгъамбар алейхиссалату уассалам аллай затла кёргюзтген эте эди, дейди, айтхан эте эди. Ма бу сахаба Адамгъа ушайды. Бу сахабаны айтыр, бу, дейди, Мусагъа ушайды сыфаты зат деб, аллай хадисле бола эди. كأنهم قد رأوهم. وذلك أقرب سبيل للتعرف بهم. Не ючюн десенг, бу эм джууукъ джолду, дейди, аланы таныргъа. Сёз ючюн, биреулен къалай бир хапарын айтса, биреуленнге, бу кимге ушай эди деген сагъатда, да ма мунга ушай эди деб айтмаса, ким болса да, неда анга джууукъ эди, ушашы, бурну, къашы, кёзю анга ушашыракъ эди десе, анга кёре кёзюне кёргюзтюрге тынч болады, дейди. وأقرب الطريق للتحبب فيهم. Бу, дейди, кёзюне кёргюзтюрге да эм джууукъ джолду, эм да аны сюерге да эм джууукъ джолду, дейди. Затны биреулен бла ушатса бир-бирине, дейди. وجاء في الصحيحين وغيرهما. Сахихледе, Бухариде, Муслимде да, башхаларында да келеди, дейди. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Абу Хурайра радияллаху анху айта эди, дейди. قال النبي صلى الله عليه وسلم. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айта эди, дейди: ليلة أسري بي لقيت موسى. Кече, дейди, мен кёкге чыкъгъан сагъатымда, дейди, Муса алейхиссаламгъа тюбедим, дейди. قال الراوي, сора ол риуаят этген, ол хадисни келтирген айтады. فنعته النبي صلى الله عليه وسلم. Сора Файгъамбар алейхиссалам сыфатлады, дейди. Кимни? Муса алейхиссалату уассалам. أي وصفه. Сыфатын сыфатлады, дейди. رجل الرأس كأنه من رجال شنوءة. Орта, раджил дегени ортагъа да айтылынады. орта адамгъа. Раджул деб бурма чачлыгъа да айтылады арабча. قال ولقيت عيسى. Муса айтады, былай орта адам эди, дейди. Сора смуглыйракъ эди, дейди, Муса алейхиссалату уассалам. ولقيت عيسى عليه السلام. Исагъа да тюбегенем, дейди. فنعته فقال ربعة أحمر. Иса алейхиссаламгъа тюбегенем, аны да, дейди, бети къызылгъа тартхан акъ эди, дейди. Айтыргъа, акъ бети, сора бетинде да, дейди, къызыл немеси бла, айтыргъа, бетине къан ургъан. Чымма акъ, былай, ёлюкча акъ болмайын, бетинде джанлы аллай бир бети бар эди, дейди. Аллай бир бет тюрсюню алай эди, дейди. Былай сау адам, джанлы адам, акъ, дейди, къызыл ургъан алай эди, дейди, бетинде. كأنما خرج من ديماس. Чачы да, дейди, аллай джылтырауукъ эди, дейди, бусагъатда суудан джангы чыкъгъанча, деб алай айтады. Айтыргъа, адамны чачы бек къара болса, ол джылтырагъан эди. Джылтырагъан сагъатында былай суу чачча алай болады, дейди. Сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам алай ушата эди, дейди, адамланы, алай сыфатлай эди, дейди, файгъамбарланы, алейхиссалату уассалам. كأنما خرج من ديماس، يعني الحمام. ورأيت إبراهيم وأنا أشبه ولده به. Сора айтады, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, сора Ибрахимге да тюбегенем, дейди, кёкге чыкъгъан сагъатда, мен, дейди, Ибрахимни сабийлеринден эм бек ушагъан сабий менме, дейди. Значит, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам Ибрахимге эм бек ушагъан адам ичлеринде ол болгъан. Сора аллындан къарасакъ, Муса алейхиссаламгъа тюбегенем, дейди, орта сюекли адам, дейди. Эм да былай къара шилли эди, дейди. Иса алейхиссаламгъа тюбегенем, дейди, кёкге чыкъгъан сагъатында бети чымма къызыл ургъан, дейди. Чачы да, дейди, алай джылтырай эди, къара, дейди. Анга суу къуюлгъанча алай эди, дейди. Сора Ибрахим алейхиссаламгъа тюбедим, дейди. Не зат, дейди? Ибрахим алейхиссаламгъа эм бек ушагъан сабийлеринден менем, дейди. Значит, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны чырайына къарасала, аны сыфатын кёрселе, Ибрахим алейхиссалам кёргенча. Представлять этерге, эсине, кёзюне кёргюзтюрге тынч болгъан. Аны хапарын айтады. Эм да бешинчиси, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам, ол бешинчи борчладан, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны билир ючюн керек болгъан затла. أن في ذكر شمائله وسماع أوصافه ونعوته تحيا قلوب المحبين. Аны сыфаты айтылгъан сагъатда, аны къылыкъларыны юсюнден сёлешиннген сагъатда, аны чырайыны юсюнден сёз баргъан сагъатында, дейди, адамланы, аны сюйген адамланы, Мухаммад алейхиссалату уассаламны сюйген адамланы джюреклери сюйюмден джашнагъан этеди, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа. وتطرب أرواحهم وعقولهم. Эм да, дейди, талпыгъан этеди аланы джюреклери да, акъыллары да, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа. ويزداد حبهم ويتحرك اشتياقهم. Сюйюмлерине сюйюм къошулады, дейди, эм да талпыуларына талпыу къошулады, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа. Айтыргъа, талпыгъан этелле, аны сюйген этелле, дейди. Анга талпыгъан этелле, ол этгенни этерге излейле, ол сюйгенни сюерге излейле, ол талпыгъан затха талпыргъа излейле, ол кесин тыйгъан затдан кеслерин тыяргъа излейле деген магъанасы. Сюйген деген магъанасы олду. Сюйгенни магъанасы, ол сен сюйгенни сюйген, ол сен сюйгенни бла ишлесенг, не ишлей эсе, сен да аны бла ишлеген, аны айтады. وقال العارف الكبير الشيخ أبو مدين رضي الله عنه, уллу ариф шейх болгъан, дейди, ол назмусунда айтады, Абу Мадьян: ونحيا بذكراكم إذ لم نراكم. Биз сизни эсгерген сагъатыбызда, дейди, биз сизни эсгерген сагъатында, дейди, джашнайбыз, дейди, сизни кёрмесек да, дейди. ألا إن تذكار الأحبة ينعشنا. Кертиси да, дейди, сюйген адамларыбызны атлары эсгерген сагъатда бизни джашатмаймыды, дейди. فلولا معانيكم تراها قلوبنا. Эм да сизни хапарыгъыз айтылгъан сагъатда бизни джюреклерибиз тебеди, дейди. إذا نحن أيقاظ وفي النوم إن غبنا. Биз уянып турабыз, дейди, терен джукъуда болсакъ да, дейди. لمتنا أسى من بعدكم وصبابة، ولكن في المعنى معانيكم معنى. Биз сизни блабыз, дейди, узакъда, арабызда узакъ джолла болса да, ولكن في المعنى معانيكم معنى. Сизни магъанагъызда, дейди, магъана кёребиз, уллу магъана, дейди. Айтыргъа, сиз бир затда магъана кёре эсегиз, биз да, дейди, автоматически анда магъана кёребиз, дейди. Нек десенг, сюйюм бла байламлыбыз бир-бирибизге, дейди. يحركنا ذكر الأحاديث عنكم. Бизни къымылдатады, дейди, ичибизни, дейди, сизни юсюгюзден зат сёлешиннген сагъатда, ولولا هواكم في الحشا ما تحركنا. сизге сюйюмюбюз аллай бир уллу болмаса, дейди, биз орнубуздан да тепмез эдик, дейди. Айтыргъа, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны аллай бир сюймесек, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны джолуна биз аягъыбыз бла да атламаз эдик, дейди. Значит, Файгъамбар алейхиссаламны джолунда джюрюген адам Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сюйюп, аны ючюн джюрюген магъанасын айтады. أخلايا إن شط الحبيب ربعه وعز تلاقيه ونأت منازله وفاتكم أن تنظروه بعينكم فما فاتكم بالسمع هذه شمائله. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны, дейди, адам кёзю бла кёрмегенлей, быллай бир сюйген джерде адам кёзю бла кёрген сагъатында уа къалай боллукъ эди деб аны айтады. Ол себебден мында былайда сыфатларында тохтайыкъ. Келир дерсде, Аллах айтса, сау-эсен болсакъ, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны тыш сыфатларыны юсюнден, чырайыны юсюнден къаллай болгъанды, сюеги къалай болгъанды, чырайы къалай болгъанды, Аллах айтса, дерсни аны юсюнден башларбыз. Аллаху Тагъала сёзню эшитиб, аны ашхысы бла ишлегенледен этсин. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا، يا رسول